rezidénsia Kámara Exelénsia, iha Lecidere no atu akompaña direta ita-nia membru governu sira sei hahú halo sira-nia presta omenajen no votos de pezare ba ita-nia Amu Papa Francisco no mós sei asina livru de kondolénsia iha fatin refere. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liu ita-nia informasaun, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live stream. Kinta. Kinta ne'ebá. Amba kai. Ya, ya. Oke. Ai, di'ak, graças. Bi. Jam 12 bi, karena bispu Bandung. Nah. Di'ak, dala ida tan atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia membru governu sira mai konsentra hotu iha rezidénsia Câmara Eclesiástica hodi sira hato'o presta omenajen ba ita-nia Amu Papa Francisco ne'ebé mak daudaun ne'e hakutu ona nia peregrinasaun iha mundu. No mós ita-boot sira katak husi membru governu sira mós sei asina livru de kondolénsias ba Amu Papa nian. Tanba ne'e ita-boot sira akompaña nafatin iha ami-nia live stream. Media officer, media officer. Loron manas. Loron manas. Sintu. Ya, primeiru, ohin ami iha ona Konsellu Ministru dekreta ona pontu rua importante. Ida, ita halo deslutu, ita halo lutu nasionál durante loron hitu. I segundu, bandeira iha riin klaran durante loron hitu. Ne'e hanesan ita-nia kondolénsia, ita-nia respeitu, ita-nia hatudu, ita-nia omenajen ba ita-nia santidade, Papa Francisco. I husu ba komunidade hotu-hotu, ita iha Dili, ita iha Lecidere, iha Maliana, iha Katedrál Maliana, iha Baucau mós iha Katedrál Baucau, sei iha reza, orasaun, kanta durante loron hitu nia laran. Atu fó ita-nia omenajen, ita-nia solidariedade ba Papa. Ita hotu hatene, sei tuku 6, teki-teki ita rona, Amu Papa ita-nian fila hikas ba Nai-Maromak. La'ós de'it Igreja Katólika maka lakon, maibé mundu tomak lakon. Líder ida ne'ebé maka promove pás, promove estabilidade, promove dignidade umana, i defende direitu ema sira klita, ema sira lian-laek, ema sira eka-lian, ema sira imigrante sira, ema oioin, ne'ebé maka nia defende polítiku internasionál para orienta i konduz ba líder sira para atu hakiak pás, hakiak rekonsiliasaun iha ida-idak nia nasaun. Tanba ne'e maka ita hotu-hotu, espesiál ba Timor-Leste, nia mai vizita ita ho mensajen sira ne'ebé ke furak, mensajen sira ne'ebé ke ita nunka haluha, i ita presiza hadain ba jerasaun ba jerasaun para atu bele fó kontinuidade ba oin. Ida maka Timor-Leste, ida ne'ebé ke furak, povu ida ne'ebé ke furak, povu ida ne'ebé maka di'ak, i ita hotu-hotu tenke kontinua nafatin mensajen ne'e, hatudu ita-nia halo ne'ebé ke di'ak, halo ne'ebé ke furak, umanidade, dignifika malu, respeitu malu. Ida-ne'e mensajen ne'ebé ke nia husik hela. Ba joven sira, nia mai halo enkontru ida ne'ebé espesiál ba joven sira. Tanba nia hatene joven sira maka futuru ba nasaun ida-ne'e nian. Nia halo diálogu ho joven sira, nia fó mensajen sira ne'ebé ke importante ba joven sira. Katak joven hotu-hotu, sira hotu-hotu importante ba Estadu, ba nasaun, sira hotu-hotu ida-idak sei kontribui ba ita-nia Estadu ida-ne'e ba oin. I mensajen ida ne'ebé ba ita tomak ida-ne'e, ita-nia fiar maka ita-nia kultura. Ne'e maka lema ne'ebé ke ita simu Amu Papa mai iha ne'e. Tanba ne'e maka ohin ita dekreta ona, mai ita hala'o durante loron hitu, ita hotu-hotu orasaun, reza, ba sira ne'ebé maka iha laran, mai halibur iha Lecidere, mai iha ne'e ita hadeer, reza, durante Amu Papa seidauk apoiu, ita hotu-hotu hela. I depois bainhira loron apoiu, ita sei halo misa boot ida iha duni Tasi Tolu. Ne'ebé misa boot ne'ebé maka ita selebra iha Tasi Tolu, ne'ebé bainhira iha nia loron mate, ita hanoin katak ita marka oras mós hanesan iha momentu ne'ebá. Ita sei haree tanba oras ne'e diferente dook, ne'ebé ta'uk ita kalan boot, mas ita sei marka oras hanesan para atu bele halo misa bainhira Amu Papa nia isin halo. Ne'ebé hanoin ida-ne'e maka hato'o, dala ida tan, mai ita hamutuk durante loron hitu nia laran, ita hanoin de'it ninia mensajen, ninia hanoin, ninia hahalok, i liuliu mensajen espesiál ba labarik ki'ikoan sira, ba joven sira, ba povu, ba lideransa sira, ba partidu polítiku sira, mai ita halo akompaña durante semana, refleta ba nia mensajen ne'e, para ita bele halo polítika ida di'ak ba ita-nia povu, ba ita-nia nasaun, polítika ida di'ak para ita bele hodi ita-nia rai ne'e ba oin. Katólika la'ós de'it hanesan ita-nia fiar, maibé Katólika hanesan ita-nia identidade. Iha preámbulu Konstituisaun, ita hakerek iha ne'ebá, luta Katólika nian, Igreja Hierárkia Katólika nian partisipa iha luta, hamutuk ho luta povu maubere. Ne'ebé ita-nia, ohin ami mai hotu ne'e, para atu asina livru, para atu fó kondolénsia direta ba Santa Sé, estrutura Igreja Katólika, i mós ba Katólika. Exelénsia, karik membru governu partisipa iha serimónia fúnebre? Ita sei delega reprezenta governu tomak, Ministru Negósiu Estranjeiru, nia arranka ona, ohin no aban nia arranka ona, para depois nia toma. I nia sei bá hamutuk reprezenta Estadu tomak ne'e, Primeiru-Ministru, Prezidente da Repúblika. Ne'ebé ita nia reprezentante ba, mas ita hotu ne'ebé nia kontinua. Oke, Exelénsia, pergunta ida tan de'it, iha lutu nasionál ida-ne'e servisu públiku sira la'o? Servisu públiku la'o hanesan baibain, maibé la'o dixiplina, ho haraik an, ho esforsu liután. Tanba Amu Papa ida-ne'e sa'e, sa'e ne'e servisu ba territóriu tomak. Servisu ba iha mundu tomak. I ho nia kondisaun fíziku ne'ebé ke nia ain hanesan ne'e, mantein nafatin servisu. Entaun, ida-ne'e inspira ita ba hotu-hotu. Agrikultór, joven, funsionáriu públiku, PNTL, FDTL, hotu-hotu, hatudu ita-nia dixiplina, dedikasaun, hanesan saida mak nia halo ba mundu. Ita mós halo ba ita-nia instituisaun, halo ba ita-nia fatin, halo ba ita-nia rai. Ita-nia dedikasaun, ita-nia dixiplina, ita-nia profisionál para ita serví ita-nia rai di'ak. Vídeo ne'e saja. Di'ak maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira, husi ha'u Novai Magun, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.